Officially workshop yethu singu Sunday school. Amen. Abezayo ke bosifumana sikhuba sibheka phambili. Asizokwalinda ngoba ixesha nalo alimanga. Alilinda kathina liyahamba. Phakathi kwethu ke ndithanda ukwazisa isithethe salomhlangano. Undwendwe sinalo oluvela kude. Sinotata wethu utshatile. Amen. Usikele kubantwana babini abangosisi basikelelo kwakhona umfana unabantwana bathathu asikelelwe ngabo inkosi. Ukwela bandla lase West Bank or a Case River futhi uvatsha ujola kwela bandla lotata uvatha siwongekileke uba sibe nomuntu of his caliber. Ukhankanya izindawo ezilandelayo ezimbalwa about him. Kukhona an NBI Theological College alecturisha kuyo, abuye abe principal kuyo this college. Bakhona le college esinayo apha enkonzweni eyaqalwa way back, I think sesina 10 years sinayo Nicholas Begu Theological College NPTH. Kuyo he is a lecturer, chairman wethu Takuhleta wabona the potential within him. Bacela ke CV wabesele sithi siyamthatha siyamqesha nawe bayiphathe mpase lecturers zale nkonzo. Amen. We expect the area ezabalizwi abe custodian bakhona kule field Sunday school. Uyamthanda umntwana usenhlizweni yakhe umntwana Sunday school organizer. Organizer ase Western Cape abona uma angalahlekelwa into eninzi, amthatha amzala amenza ke organizer eka Sunday school. Sinomuntu onjalo ke phakathi kwethu esikholelwayo uma izawuthi phuma this workshop sabe sigeyile a lot. Uthixo uyabe sincedile kakhulu ngaye. Ngoko ke umkhosi kaThixo siyamamkela apha eMfuleni local assembly. Angaboni ngathi akho bantu bayeza basabambekile kwezindaba abambeke kuzo, kodwa yawuthi Pt1 bese usithi why bengena emva kwemini bebaninzi kakhulu. Sithi ke ungaboni nani eloba sibangaphi okwangoku. Lento uThixo ayibekileyo kuwe for this session idilize yonke, igalele yonke, sikhamisile silambele sidinga ukuze ungashiyi nanye, ukuze bafike late bafike bafumane abalungiselele kona kula plate yokugqibela. Kodwa le plate phake yonke yona siyayidinga. Amen. Sithi ke khululeka apha
African Assembly. The leadership isendleleni ezayo izokhonza kunye abantwana. Siyabonga kakhulu sithi ke inkosi ikubusise. Cela ke simeme izinyawo ukuze ke siphakamise ngengoma ezukileyo ezingaphambili. Yesu mhlobo wabantwana Izakuwethembala ngasisandla ndikhokhela nabantwana besikolo secawa ndibulisa ngegama lenkosi esikolweni isibandla ngegama lenkosi Sunday school for Jesus, Sunday school for Jesus, Jesus for Sunday school. bathandekayo xa usothulwa kuthethwa ngayo ingase ubale kube phandle kulela nenhlonipho ke yokwenza umuntu mfundisi wami nokuthi le imile yenziwe inkosi Amen. thina masivuye sigcobe ngayo sonele usibona nje sonele ngicela ukubona o-Sunday school teachers abakhona lapho ngokuphakamisa isandla ungaphakamisa nawe uma uziqondi ngathi uzawuba nguye vele uphakamise ngicela baphinde baphakamise o-Sunday school teacher ngathi khona abanenhliziyo ethi ndifuna uba nguye badinguye enhliziyweni. Okay, sinethemba ngokuba uThixo uza kusinceda. Niyayibona i-theme yethu esibizi nayo ungayithatha ngoba ikwayijongo sifuna uyi-achieve, to educate, to empower, to equip people for effective children's ministry at home, school, and in church. Sifuna kufundisa, sifuna ukuxhobisa nabani na osebenza ngabantwana noba ku-capacity yoba ngumzali, Sunday school teacher, church leader, ukuba angamnceda njani lo mntwana enkonzweni, amncede ekhaya, amncede nasesikolweni, ngoba abantwana kufuneka befundisiwe ngoThixo. Xa sikulolo uthi ngicela siqhwabele abantwana bethu abalapha bethuna izandla. Kuba bekwazi ukucula, benza ukucula la ngoma ithi into ingawe
Yayibona ne? Ezawuthi into ingani bantwana bam namhlanje. You are special. Believe it or not, you are. Whether you like it or not, you are special to God. You are so special to God. Believe it or not, you are. Is that any rap? Whether you like it or not, you are. Listen, special to God. You are so special to God. Believe it or not, you are. Whether you like it or not, you are special to God. You are so special to God. Believe it or not, you are. Whether you like it or not, you are special to God. You are so special to God. Believe it or not, you are. Whether you like it or not, you are special to God. You are so special to God. Believe it or not, you are. Whether you like it or not, you are special to us. You are so special. Exactly. I do that because namhlanje asizuthetha nabantwana. Sizawuthetha nabazali, sithethe notishala about abantwana. Igama lenkosi malibonga. Bendibuza kumaphuthi mfundisi wami ukuba otishala ngoba xa kuyofundwa kufanele lo uphethe incwadi. Uba yoncwadi kuyawusebenzisa i-notebook lisefonini kodwa kuyanyanzeleka sisebenzile. As a way of introduction, together with the organizers of umsebenzi otishala nomfundisi sivumelene ukuba sawukwenza ezinto i-sessions zethu sizawusegmenta ngolu hlobo, which is lesiyenzayo part of introduction. Sisazana, sisamkelana. We also deal with the issue of expectations. I want us to do that in ngendlela yokuphendula imibuzo sisesikolweni muzi. Sunday school isikolo saloni secawa. That means we are there to learn. There's a teacher, there's a child. If it's a workshop, we're gonna know facilitator, then the attendees the workshop. So ndicela sikubambe lo mood ba yonke le mini as sessions, we will make sure that there is interaction, siyasebenzisana, ndiyathetha uthethe ukuze sikhule kanye kanye. Number 2, we will try to understand lo mntwana esisebenza ngaye, context yakhe, kutheni lo mntana anguye, ukhulela kwisimo esinjani. That's it. Number 3, we will be looking at the Sunday school teacher, equipping the Sunday school teacher. Who is the Sunday school teacher? What do we expect from the Sunday school teacher? In context asebenza kuyo Sunday school teacher. Then we will deal later with the parents, where we will be dealing with the child at home. How do we help Lomdwana at home as parents, as brothers and sisters, so that Lomdwana akule ekwazini uKristu. Igama lenkosi malibonga. Are you ready to start? Yes. Incwadi nepen iziphethe? Uyiphethe ifoni yakho ready to write.
actually I have about 29 questions ekufuneka uphendule kuzo. Ayizo answers zininzi. Or zifuna impendulo ininzi. You'll just drop le nto oyicingayo. Ujonga phaa kwi-slide and write whatever you think. Try to be relevant to umntwana, the home setting, nokukhula kwakhe. Understand umntwana. Nani bantwana bami, you can participate, use your mind, look at the screen and think. Give answers, kunayinto ubhale mntanam. Mhlawumbi during the feedback session we will appreciate feedback yenu. Nani bantwana bami will accommodate it very much. Ifreeze lekele ya uphi iza mihlala. Igama lenkosi malidunyiswe. Ndibene Thamsanqa ke ayikho uyicimile phofu ndizawulina ngoku kodwa ayikho uyicimile. Awucima so ndiqhube hayi aqhuba ifihla lento uzayithetha. Qha ke ngena nje le gap uthe cwaka manje bendithetha. Ndisindisiwe zona zamxolela. Ndikhulele kule nkonzo. Zalelwe kule nkonzo, ngakhula kule nkonzo, ngabukebisa undise Sunday school. Ndaba neThamsanqa loba ngu-Sunday school teacher kule nkonzo. Nezinye ke umfundisi azibalileyo to Sunday school organizer and others. Ndibulela inceba yenkosi. Ngithetha le nto ekuthini kuwe mntanam ukuhamba noYesu. Into enhle ayochitha xesha. Ukuyiqala ungumntwana. Eyazi la ngoma siyicula ithi owaqala esemncinane ukukhonza uThixo wakhe usindile enze njalo kwinkathazo ezininzi emhlabeni apha. Ukuhlala kuYesu protects you. Safety yakho sekuhlaleni kuYesu. Ukhule ukuze izinto zakho zilunge. uThixo avula iminyango phambi kwakho. You keep growing and shine. uThixo uyahamba nomuntu wakhe. Uyamgcina umntwana. Amkhulise umntwana. iBhayibhile xa ithetha ngoYesu noYohane ithi wakhula umntwana. Waye esomelela ebulumkweni. Ekoyikeni uThixo. Waye ethandwa nguThixo, ethandwa nangabantu. Iyathandeka umntwana onoYesu. Umntwana onoYesu akabi nayo lento kuthiwa ngumdintsi netyeneba. Anizuyazi ke nina umdintsi netyeneba laa nto kuthiwe unezothe lo uyacaphukeleka lo uyasinda. Kodwa xa unoYesu because uba nee-characters kaKristu enye yazo luthando, luxolo novuyo. They make you ube ngumuntu olight or approachable or interesting and enticing. Abantu tyhini hayi manje ndiyamthanda lona uve nje umuntu ekuthanda. Ezo nto zingazingakuthusi. It's because unoKristu ngaphakathi. uKristu makes you beautiful. uKristu makes you wonderful. You know, uKristu makes you radiate njengomntwana as you grow. But abantu bebona nje esitratweni babone nasesikolweni. Hayi man kutheni ikhona into ngaqhubeka ntoni? It's not you mntanami, it's Christ in you. Christ makes you shine. uKristu xa efika emntwini wenza umahluko. So, sisalindile mntanami. Ndicela uyazi loo nto ukuba ukuhlangana noYesu ebuntwaneni bakho is not a waste of time, is not a mistake. Uthixo unenjongo ephucukileyo nenkulu ngawe. If you follow the Bible heroes, uqalela phaa kwabo Samuel, David, you name them, uKristu, uYohane. iBhayibhile xa ilanda ihistory yabo, it starts with them ebuntwaneni.
imlande ezalwa lo mntana ekhuliswa in a Christian family, akhule lo mntana esazana noThixo. By the time sisive senze izinto ezinkulu lo mntwana leading the nation of Israel, leading the church, lo mntwana uyaphawula ukuba there is history clear. Lo mntana ukhulele kuThixo, ukhulele kuKristu. So it's not a mistake that you happen to meet Christ ebuntwaneni bakho. Don't take that light. Hlala phansi mntana muzikisa ukucinga ngayo and appreciate God every day. Abanye abantwana basekugcwayeleni bayalimala phandle lapha. Wena uThixo keeps on protecting you, showing love to you, caring for you, being there for you, walking that extra mile for you. Just to say, you are special. You are special. That's why you are special, you are unique for a purpose. Uthixo looks at you with appreciation. God looks at you and lo mntana is an apple of my eye. That's why you are an apple of an eye. That means I will go far to protect you. I will go far to make you special. That's why you are an apple of an eye. Which around you there is a hedge of protection. Uthixo akavumi ngawe because you are special. Eyona ndawo a weak in the body is an eye. But eyona ndawo protectwa kakhulu as well is an eye. Kuthi sithi che into nje uThixo by his wisdom kukhona inkophe ezivele zivale. Before could even uvale inkophe kukhona amashiyi nemisebe ehleli ukugada anything that drops to the eye. So when we say you are an apple of God's eye, that's what we mean. You are special to God. God goes an extra mile to protect you. Isizathu sokuba the leadership together with Omis noTishala bathathe isigqibo sokuba they want this session or dedicate this day to you. It's because you are special. Special to God, special to the church, special to the parents, special to our Sunday school teacher. You are special. God bless you, Baba. Yes, question number 1. And as we Dixie Upumi, uzawuphosa. Ithi ingaba iSunday school work ihamba ngalendlela ifanele ihamba ngayo na ebandleni. Ewe no ayipendulo ne? Is the Sunday school work running as it should in the church? Yes and no. You don't write the sentence, you write ewe okanye uhayi. Ingaba sinabo otishala aboneleyo na? Do we have enough teachers to teach a Sunday school? Yes and no. I hope ke nizawukhumbula futhi ezi questions ngoba mhlawumbi so uwedwa ungaziphendulela emva kono uzathuze lento kuthiwa why do you say no, why do you say yes? But for now, for the sake of time, we won't get to that. Is the department, which is Sunday school department in the church, well resourced, humanly, what we call human resource, and financially? Ingaba imali zonele na, ingaba banibonele nabantu bokunceda umsebenzi kaSunday school. That includes a Sunday school teacher, that includes the committee or people ebandleni who are always there to support the Sunday school work. Yes and no. Do we have enough time allocated to Sunday school work? Ngaba lonele na ixesha sinalo lika Sunday school. Mfundisi wami kandiboleke la ncwadi ngaphansi le yes. Onke. Ngiyela mfundisi wami.
Le ncwadi ithi mfundisi with the eyes of a child. Sharing God's love with the young ones. Uthixo uye wandibabala ke ezinye izinto i-passions zami is to write. So I wrote this book, published last year. Most of the things esizawuthetha ngazo, it's basically going through the chapters of the book. Ukunceda nje umsebenzi. But the first chapter, uba ujonga kwi-first chapter, uzawufumanisa uba ndenza le nto kuthiwa yi-calculations on the time enikwa uSunday school in our churches. And with those calculations, I came up with 2 days only in a year. If you add all the hours, they amount to 2 days in a year. Then the question is, can you shape somebody's life in 2 days? So that's related to that question esiyibuzayo. Is it well supported by parents and church leaders, or is it left on the shoulders of teachers? Then you will say it's left on the hands of teachers if you think like that. Or if parents are supporting you, write exactly that. Do we have our own curriculum which is well implemented? Yes. In our church we have our own curriculum, but the question is it well implemented? Is it effective in changing children for the better? That's a question. Do parents in the church see eye to eye with children's leaders on how to teach children? Ingaba abazali ne church leaders sibona ngasonye nanotishana ngendlela yokufundisa. Do parents and church leaders know the syllabus and what is taught in the class? Ingaba abazali bayazana bahlale phansi babone letifundiswayo, okanye bakhe babuze kotishala bakanindike nje le syllabus, I want to know what you teach my children. This is another question. What do you see there? Write anything when you think of. There's a lost Bonaparte. What do you see there? Indoni oyibonayo? Ubona ndoni phaya? What do you see? What concept comes to mind as you look at that? Remember, we're thinking about umntwana and how to raise lo mntwana. What comes to mind when you look at that picture? That one. Remember, all your answers must relate to umntwana. Ungangixeleli nje ukuba la picture into ethile there. Yes, ndiyayibona yintoni. Then how do you connect it to the child? What do you see in the picture? Yes. How do you relate to umntana? Siqithile mos
Kwenye nguvu. What do you see in the picture? What concept comes to mind? And how does it link to Sunday school work? Ngisho uba ndiyabaleka, siseva nexesha ke zona ndicinge. What do you see in the picture? Ngophi umqondo oqhubekayo engqondweni? How do you relate that to umntwana? Yes. Yabona kuyaqhubeka napha bayafunda abantwana bami. What do you see in the picture? Tibona nina. What do you see? Three kids are reading a storybook. What comes to mind? How do you apply that? And it tells you, there are 3 kids reading a storybook. Then how does it apply to Sunday school work? What do you see? Abantwana basesikolweni, the teacher clever in class. Bold. Anything. Look at that teacher. Look at abantwana. Look at that environment in the class. What comes to mind as you look at that? What do you see in the picture? Say what you see. There's 3 people there. A parent, a father and a mother, and then umntwana phakathi. What does that picture communicate to you? Yeah, the next one is very interesting. What do you see? And what does it say? Root boys. Bathi root boys. Siyavumelana sonke root boys, Okay. What comes to mind to you? Write it down. Next picture. What do you see in the picture? What does it communicate to you? And link it to ukukhuliswa komntwana. Link it to umntwana ekhaya enkonzweni ebomini nje ngokubanzi. Nikhumbule, there's no right or wrong answers here. Mhlambi later during feedback time we will meet as inputs and we give together a document esinothi i-product ye-workshop yethu. So ungayozamini le nto yenzayo. Parent-teacher conference, what do you see in the picture? What does it communicate to you? Next picture. What do you see in